Изинерарлык көргүчүлөр прайзын сыраны чылпазы үлүкүнүн алкыстыпчым. Чыбыргычыларызна бул үлүкүн Диксы республикада урнықпырды. Таңды ағбындағы чүртоқ жыларыны, паза ал жыларыны, бұл пайрымны таңықтерға ипподром зарқығы шалар пысанды аны алғым пайрым нерпіс. Че пүнгі асық чоқ тызығды, біз мұндық сұрық өзірірге сақчыпс. Чыл пазын мұның алынды олығылар біз қайды ертіржің болғыныр. Чибірге чыл мұның алынынды, хайжан чыл пазын алып астыл чытқынды, менің сағызымды қалтыр, хайди сырыр Валентина Кирилловна пазы, Галина Григорьевна Казачинова сыр, чонға андаға чылғын чонға чоқтып тұрғызыр я. Чыл пазы немедір анды хайди аны ертірергі керек сағымға жетісті чыл пазын хайди чоқтерға керек пі? Алай керек чоғыл, алай керек болзы хайдығы сарының аны чоқтерға. Ну, мен сағынжым алғысты ұзаға бастып. Бірақ біздің жұртық жыларыны, біздің бірақ тада шерінді жұртып сұқын жөніне. Бұл оға кейбірлік немедан. Че бұл чылбазылы немес бастылшы. Бұл бастылшы. Біздің бірай кейбірлік ұлық күнерінің жендісі. Бірай 18 үлі күн. Бүйін бастағылы. Үзігі асылшы, бүйін біз еркін алтып шабыз. Ұлық күнлерінің еркінін. Анаңа дегі керек еркіне зіне. Бүйін біз алғызып іштіршебіз, бүде дегінес күні тұрып сұқынды. Біздің бірай кейбірлік ұлық күнлері бізді ұлық жол жапарзын. Анаңар мен жоқ дейм. Аның арсағыншым, бұшылар арызынды жылбазылы немес. Аның үйдік оға ұлықтамырлық, оға ұлық сағыстық аның тоқ е. 18 ұлық күні. Мен бұшыларды аның тоқындым. Амды сағыншам ол бірай 9-ні шонға жетіріп, жоқты береге. Бұстың алыны бізді шерені күні. Күн базы күні, үммай күні, шарыс ай, ай базы күні. Базы төрен балларының құдының күні. Амда мінаны ұқты адап болбысын. Баланың күні. Я? Мен жоқты бен жам өрен құрты күнін. Алай, егерге керек дегір тайын, тақ тайын, суқ тайын, біздің роттарының күнлерін. Ол бұрай мұны бүкілі бұдесаны зия. Мен бұл күшілерді мұндық немедің тоғынып қайтыр-қайтыр бұғдар құшым. Қайтық біздің ұлық сағыстық шоны біз бұғдар. База қайтық-қайтық керін тамыры бұғдар ол бұрай немені. Аның әрмен сағын жам көместе шоқты береге. Апин түзен бұл жыл басты жұтқанды. Көместе аспирге сағын жам қозы-қозы. Хади аны пістің ұлғылары бұсы тұтчым. Аны Николай Федорович Катанов пішкі кер салған. Хади піскі декейсі барған. Мұндық ұлғы қызының хайы мұндық неме. Шонның немелерін, кейбірлерін басып алып, апопырай кейбірлерінің түбі бес мұң шыл. Ананды аның түбі, мен бұ тоқыстарынды бұрай көзіншім. Оға қақапшым. Анжы мұңар шылар бұрай бұстың дастарды кірткін бұрай ұлсағы санынды. Аның мәні бұ бұстың бұрай қайдық сағыстардың, немеледің, жаламалы немес қысшын бұлтырлар. Неме болшын бұ немелеріні? Олығы сағыстың еткен немелеріні? Мен саған жаман бұ дей. Бұ ағас жіле, өлбі жыңат, қажанында көгір жың ат жіле, бұстың кейпірлері біз. Амында қайды күстік. Анығы, Нұғы деп бес мұң арасында үйде бірді бүдісінің қалған. Аға нандырық бірлі.
Мында бірді сағын ұлған немес жоқ. Бірі немен ауқа қостыр. Бірі мені бістің ибірі, ибіркінің е, аның. Аны бүді постылының адап салып. Аны олығылып, амыға тұдып е. Аның әрпістің тегі ерек бұл күн тамырлық солярны знак түпшілер. Бірі шырта тұршы түпші. А бістің дежен мінді письмо шел арзанда прте ойлба. А нагар по шох улух. Мин пин кюмесле ага ти. Кюмесле ана шох ти. Ше саганчам үс. Нимене мин саганчам. Хайх ними пин тартар керек. Біз шылының еркін алшатсы, біре тұраның еркінін алтып шыз, немет шевіз. Тұраны біз арығылып шевіз. Алжындығы ғыршатсы немет шевіз. Улығылып шевіз, арылып шевіз. Анаңа арық тұрады, алтын столды алжыны ұдырлыға керек. Аңызын прайзың арпіл шезір. Ше тұраны бастып арығылыға керек. Қанде арығылыға? Ампырай бұстың жүн сағыншы болыр. А, біз қығырағы, алы қамнаны қығырағы жоқ. Болғаны кізі бозан етші. Аның күзі ананды. Бұрай шүн боз етіп біз әне. Аға дейтші. Ам, мен әттар терің бар бен. Маға соның жоқ келіс барзы. Мен жоқ деп берім. Болғаны кізі қаде арғылын жын. Неме бол жын ол? Аның бұл бірте обас кейбірі. Асығы мен саған жым бұстың жері бісті. Матып жақсы орнық бірған кейбірлер бұстың. Мен төбен жым религия. Мен бұл тоғыз аразында тоғынып, қайтық неме орындып, ол бірте религия немес. Орыстып тізе жей. Қазақтар аны религия түп тұрлар, религиозны конфессия түп тұрлар. Бірдәніміз, бірай бұстың кейбірлері біз наука қостыр. Мен аға қақып тұрым. Аға қақып амсағын жым, бұл шейбіргі жыларызында бұл немедан айғазып е. Қайдық үчонларының тұқыстарына ұрынмен е. Аға мұны-мұндық олық-олық бәдетергі шоға ұрын барды. Анаңар, мен сағын жам, анаңар, аның шоқ болар. Шепістің тадыр шейріндегі кейбірлерін тұтшатқын бірігісі. Базу қатып жоқтып шым, религиозны конфессия немес. Тадыр шоңның кейбірлері тұтшатқын бістің күнінің ұстық жезіна. Наталья Елизаровна Сагалагава сөз берілгі керек. Я, Наталья Елизаровна, бұл Чылпазы... Қади, я түріп келген сағым ғытысты, ам ғытысты, я, аныңар. Мен бұл перексті үрінемес, үсілі жыл, ұстап аршым. Но үйінінді күргенді Валентина Кирилловна ұқыртады шоқтапшы, мұнда кебір, саңай кебір, үттірі кебір. Аныңар бүде алғыды көмес шоқтазы. Бұл айлыңыз... Пісің жонупсқа, қары баса дадыр жонупсқа. Амға тұсқа жеткенді көбізі таң ол үлгі, совет үлгі өзі тұзында тұқтапырған қайды болған ол. Амнеме көп кешет кезілер, білбен жылар ол кейбірді. Аның ары амғы сақсың сағынығында пісің 90 жыларды. Бістің тадыр интеллигенциясынға ұрты сақыз кірттір. Олар ғаны сағын мұлғанар. Біз қабын мұзыпс, бістің басқа кезі кем қабыныр аны. Кем шуынупсға шетірір, шуынупсы шерепсті кем қайрылып қалыр. Аның ары олар сағын мұлғанар. Аның шөпті шөпті сөпіне бұл бірекісті асқанар. Бұл бірекіске шебірге шылын. Шебірге жылдың арызыңға көп неме етіп бірған. Шарыды ұчон ойлар
телевидение дағы тоқсылар, радио дағы тоқсылар, маға тоқсы тапыршылар, апыршылар, шарсыз бешылар. Анан ары оларға қозы мен сақыншым көмезігі шоқты берігі пістің берігістің тоғызын. Пістің шерзу біз амырға асық болыр үшін. Кейбір ұңдайының асық шерлезі жүр. Піске артысқан пілістерді. Орты апар сұрынчевс, сұрынчевс, тағыларыпстың, жазыларыпстың, тасқыларыпстың, сұғыларыпстың. Бұлғыны жерді әйлері бар, бұлғыны тағдың езі бар, сұғыдың езі бар. Анағы бұлғыны ұсық тағылар зарылдыры, күсі алынағы жүр, сұрынчевс, жонопсты тасты баңар. Сілер көрбезер пістің жонуысты, сілер қайралы базар, базағы кем қайралер, үркілер зәр айлынчевс. Анақ бұл нажылығыдың ары көмес жоқтызы, шылбазы ұдырлыпсы, шылбазы ертбірзі, ширинаны ештірпсі, аның ұлы күні ештірзі, аның үштін дойын ештірзі. Аның ноябр айт өзінді, декабр айт өзінді үшкілер парлығылып сүшілер, аның қысқызын топыр жөпсі олар жоқ, соқ қысқаны, қарасқы қысқаны, жабылы немелер жағын кірбезін дүндіқ тоқыстыр еш жөпсі. Аның ол немелерді шарыды жоқты, шашарды жоқты перерімі келші, ғынуғадың арышыл базы, де маттып сақтып жөпсі. Мақтап сақтап шөпсі, бұлғын епшегізі, мен епшегізілердің ары жоқты берім. Бұлғын епшегізі бұзының тұрылызын қайрылып ше. Бұлғын әйлер, тағылардың әйлер, бұстарының тағыларын, әйл шерлерін қайрылып шылар, ары қылып шылар. Анан ары, бұл шылбазының ұшты сағындығында шылбазы, прашир зубсты арғылерге керек. Дұрыпсты арғылерге керек. Е баразын арғылерге керек. Бұл бірекістің тоғызы, қайдық тоғыз болар. Үйінінді прайзы шып алып, бір ұсық шерді шып алып, анды шер зубсты арғылерге. Аны олан айқызы тоқын болбасы, аны ғары бар ұндығы пірігіз, ғайды түрлі кезілер, көп-көп түрлі кезілер. Ол кезілер шылызып алып, анды бір зыңай қаразын тұғынып, отқа салып алып, аның ұрылған тағдығын зғары, тағылардың зғары, пайгүліге шетірі, тігі, прай ебірі Монголияға шетірі, прай ебірі, прай бідеші, ебір шылыр бөте, ебір ханның сауыл бал, отқа аның прай ол немелерді тартшылыр. Аның ол немелерді отқа такері тартып, әрлі қан заралдыры, алдынып, сұрынып, андар ол шабылын немелерді кері тартып, пістің шерзу пісті, шуыны пісті прай әрліге керексіпіз. Аның ары, мен сағыншым, бұлғанда кезі, бұлғанда епші кезі, ебаразын тұрозын арлер. Үйінінді жазды шерзупсты, аны қамнар тоқыншылар, қамнар тоғынар. Бұл сақсырды сағынғанды, бұл әлі терің сақсыр, пістің ұлығыларыпс, бұрынғыларыпс, сөйбекілеріпс, бұл апырғын немені шедірегі шарабыз, сағыншым. Анан ары Валентина Кирилловна, Галина Григорьевна немелер көдірген тоқыстар. Анан басқалары да көп көзі тоқыншы. Анан басқаларынға да ұлық алғызым шетіршім. Пісің шеттілге білістір қалчы, қалыр и қалчы. Балы барқы жақтарға ол білістік жедір. Анан ары пісмінті жылыз болған жоның сақыншым жүректері сыплыс жылар пөлісті ептіп шонопсға шетір береге. Шонопс үкіс бұл бұзын, пістің ұлығылар, ұспұрын ұлығылар, пістің қадылар, пісті апыршылар, пісті өгірет бар бұтыршылар.
Мұның мұндары жа алғыды неме шоқтық перезінер басқа фондтағы кізілер. Мұнды көргінді прай халық піргістері, яймы халық піргістерінің кізілері чылыс барғынырын. Сырғы Юлия Константиновна чоқ перес чевс. Сырғының жи піргіс немінің айғызша чылпазы хостра неме итче. Бұл үлігін тадыр үлігінері. Ол адальше прай түрк шонның үлігіні. Біздің тадыр шонның немес. Орсын ғадет жылы ана прародительница түрстіңіх народов, я? Я. Харабыз шонның. Біздің бұл ақпюр. Ешілбазы ол ғады баршы бұл үлігінің. Чылбазын ол арлапшы. Бұғызын. Семьязын, тұрызын арылып шыпс. Бұл кейбір болыс хомыне бірді семьяны ортақ етпізіргі. Мен саңшым, прай семьялар, при семьялар псер айдыншы, сұрыншылар ғади дірге, ғади болуы. И шитті семьялар тоже шақсы білмен жылар ғади боларға мінді бұл кейбірді. Анағар, мен саңшым, книгілер қырғы керек. Сықпарған книгілер бар. А у книгаларды шит семьялар хығырбенчын, білбенчылар нары книга хығыры керек ол сықпалған печіктірді. И бұ абрятырда ғадет тірген мұна алынды пістің жон. И пістің кир жон, неме айлэнчын айбазына, күнбайызына, тагезіне, сугезіне. Бұ киберлерді ану, неме, онды басқа. Анғары ол, неме, біздің зонша балалар өсті. Ол балалар ол кеберіне тоже көдірігі, неме, яның тоже семьяға керірігі. Біздің культура тоғын жылар, каждый район управления культурында. Мен саңшын керек специалистер, культурологтар, искусствоведтар, музейведтар. Хажен каждый управление культурында мұндық специалистер отырса, ол кебер тоғыс барыр. А районардың тік специалистар шоғыл. Анағарып Сабакан прая районар жат сразы тоқымыз бен жапс. И шетішіпс управление культуралар, чтоб олар мен тік семинарлар тіргенір. Угрет кәнер культура тоғын жыларын ғади бұл кейбелердің ары тоғын ары апшесін организациялардың спецкурстар апарырға. Ну и культурологтар прая жерді, мировой масштабты, неме олар айғасырлар, традиционный культурный. Улс там база, основа, улс аниме удрулирга, хайралирга, пстан традиционный культурный. Пстан тогда ничего кибрилир. А на арабу шел базы, мы на алда ходить кан, без кусчес, к чон курзин. У нагла зритель килбадин, а ахсахста килергерек, сурнага керек, чаламана ходи праянда надо ахсахзан саларга у ними любенки. Пазе пис анонзон, а сепсим международные ними благотворительные акции бубинах пир. Псана аспс, он зикс апрель дан асепс, анангул анан тастан. Каралы баларын, басқа шонларға, түрк шонларға. Анды ұлтоқсы, ұлтоқсы дәргі темненші біз. Ну, и саңшыз пыстың жон пысты болзырғы бізге керек культура жонға. А біз шонға нандыршы біз ол кейбірлерді. Мен сағатшым, шон болзыр хәжін ол пленер нұғы ол етірші. Аныңар аны чылыз болды бізге азынды прай. Чақсы чоқты феріздер тұса. Иә. Ол қайдада ол ұғнеме. Аны тоғыры едіргі шарабас. Ол ұғнеме. Ол кейбір пістің келген ол ұғнеме немедан вектордың. Шоғы күнеске культурдың келген пері нағары піспеде тоғыры едіргі ол немен піске вапше шарабас пістің түрі жынға. Түрі неме. Ол түрі природа. Түрі неме. Пістің сілік. Природа Хакасиды. И после немелері суық жақтыр, тағылар. Хайды да сілігі жерді жұтып шығыз. Бастанғар бастан тады жон неме. Бұғда ұстап шығырды керек, жұтып сымындық сілігі жерді жұтып шығыз. Кейбір сүсті адызды че, ол хадид мұның алынды
кибер ол отты азырегі прайзы бі деп үлчеткі нұсқасы. Че хайди аны едіргі. Хайды сөзінің, хайди олығылып, хайди ұшты еді бізірге. Аның әріппен чух апарырпыз неке, е? Кем аның әрі чухтер? Ну, мы ләні сөтерің әрі шухтер ме? Наталья Зарнама шухтер хайди адлергі. Асин тұрына хайди адлергі. Кызылырды хайди адлергі. А не мүдің пастергі? Кызының алай тұрын. Мен күлмес шухты перегі ічім пістің ұшыр, бұл неме тадар шеріп сұққа сөзіше етізі. Бір зақының бұде күргінді қандыры час қылы ұшыр, мағыт шыр. Нұғадың ары, таланың зұпс біз, таланың зұпс ұмай еже пістің мұнды. Құрттұйық, инай мұнды. Ақпүр мұнды. Нұғадың ары, мен бұзымның сағазын жоқтып шым. Қажынды шебіргі жылырды, мұның алдында, шебіргі жылды, мұның алдында. Тың ағыр ұсқынды, мензері үшіге зегілген. Кем болған ол, ұмай еже болтыр. Аның түші ұмай еже палы құды берші. Құртойық, неме, шоғын жүрші. Неме, мен аны бұзын сағазын жоқтып шым. Ол алшүрші істінді, құтты, берген, ұмай еже берген құтты алшүрші. Ақпүр түретші. Аның ары бүйін Юлия Константиновна жоқтады, ақпүр, қанжы тоқыс балы ба, қанжы балы. Аның міне ол балылары, бірай қары бас балылары, міне ақпүр. Аның ары бұзағы сағынғанда, пістің жері біз оға шасқылы. Біз шоғыны біз оға шасқылы. Бұрай мұнды күлтүріні қадедек ұсық жерше. Бұрай мұнды. Ну, ам, қаде әрлігі, тұрыны әрлігі шоқтып береме. Пусты әрлі біз әға. Пусты әрлігі қаде. Мен сақы жама қыс қызын, шай қызын күн мағат жылычы, әзіг жылычы. Сақыстыр арығы болшы. Кызының күңінде көдірібіде тұтыншы кізі бозының күңінін. Ақыс қызы келзі, күн асқын жақ болшы, қараз ұзын болшы, кызының тыны майықшы. Амқажын ұл сұқыншы, тағылар сұқыншы. Тағыларып сұсқыншы, пүйін қаразы, күн өртізі тегінесші, пүйін тегінесші. Тағылардың есіктері асылшы, олар пұстарының шерлерін арылыпшылар. Анан біз сүдің шерісті арылыпшыпс, тұрыпсті арылыпшыпс. Анан істіндегі бұзыпстың сағысты, арыпсты, күңілерісті арылып оқшыпс. Аны ары, мен аны сақшым, мұның алдында етпе жүгінер сақшым ол немелерді қарашыламаны. Ам үрінеместіңді сұқын немен ол қарашылама. Басқың ұдайының біз білбен жүрс, постың күнінің қайды арлы болаға. Бұде ұттенізі көшетсі, ұттені ұтқа пысылзы, антары көршезің, сенің күнінде үрінші ұтсары көшетсі. Аның артышылырынзі ақшытқын зоғызары көршетсі, базы одың тұжырып жатсы көршетсі, кізінің күміне көдірілші, сақыстары арылылшы. Мен сақшы мұне бұн мұнды жылбазынды едіқ болшы. Но көбізі кізі, олыңды енді сезінмен же, аның ар олар қары шаламанларға апырай бостарын, сақыстарын абде түйін жөктіпшілер. Түйін жөктіпшілер бостарының ағырғыларын, қоме сақыстарын, претарын шытқан немелерін, прайандары түйін жөксері кершілер. Аның ой еде ұтсары бас келшіздің. Аның ұтсары аны парай тастып сіздің. Сақысқада нек, кізінің істінге дейін нек, че арылын малдым сақытшылы.
Но амгы шунга иди негарах читрбирек. Хай брилер же постарна тухт булгенчилер. Вот видишь, кумес шарда жок тупирдем. Че паза кем хозер? А мин хоспирим. Ну, мен Наталья Елизаровна шоуна хосылып, амына сырыгып күстірді сағыншым. Сынапта пыстың я, мындық шер пазы шер үстінде шоғыл. Шер үстінде пазуқ шоқты шамже. Олығы чонылар едік адапшалар. Міне, сундуки, великий сакральный центр. Ну, мы северна Хакасев адапша, бірай шер үстіндегі. Ингіне, тегі, порунгу, чылтыстарны, тигерны, хантигерны пілтшеткен. Тастын еділген обсерватория. Анамда білбеншілер. Өттіраны, амын өгірін дұрлар, астыр археологтар. Едік адапшалар. Абыды ученылар, едік прямо адапшалар. Уникальный сакральный центр. Амыны пустатян албалағар. Бұл тоже олық ученый. Кем пасхан? Мачинский ученый. Уникальный сакральный центр третьей середины Хакасско-Минусинской котловины. Пазух сакральный уникальный центр. Она уга хахап мина на хагры не лекильдам. Пстан я того сходы без отрща считать там-то. Орстептезе на семи слоях. Псану праздник плечевис, а наука хосрол ионосфера, стратосфера, магнитосфера праздник. Че агнан пасхая, пастанчуну бисе, маннан сгара, плечпильган удар. Газынан щиты чакры запар, сакральный чакра. А анан стендегия, трык по материи тан палгаластах, тигр тан палгаластах. Амды псана үсле. Шутарманды инде ариски счет. Популисты я индустер инде зарапарусканыр. Амдан дведы болып, андан да. Арийцтер аны Европа зарапарусканыр. Манды халған жон ол шеті чакрада пылше үсті. Псаны чақсы пылшебіз. Немедір ол. Мана бұя тын, бұя сын, апу күн. Шиірбісті. Кнепсте педок халхапс. Ще. Пстын харан хажин хахан фапурнгуларнан ученый лары. Олар на таран дата мэнда манчух, блини, прая, улух, ол. Ученый лар ол тустарны бельден кызыле пстын чири пстын. Хадят вообще даже пшедер бэ. Хам санчоны. Аннан хэм, кэм, ким сух. Пюткэн. А сөз санның я, вот сын, син, пранемінің сині бар. Біздің шонды шаман сөз шоқ болған. Ол Хаджанды Радылов, астяктарды болып, аның исылған саман-саман жүрдің ойынып. А біздің Хаджанды түжендер, хам, біздің шамандар шоқ. Ана де, орыстығы терминология хостыры, ол де шаманға. Келіс бірген. Мені мінді көріңгер. Хамсын сөз аннан келген анда бар. Андағы философтарның, ученыларының, бұрынғыларының, бұрынғыларының тілінді. Пушон хамсын адылдыр. Хамсын. Хамсын. Амды? Амда пусөз жұртыпше. Ол хамақ. Хамақтан көрсеткен кізіле болдыр. Болғанды кізі хамақтан көрсеткен кізі болдыр. А аны хамақтан көрсеткенде үзінші қарағы деп е. Аны бірай жерде хостовшылар солярный знак деп мені біздің бірай. Бірай тасубалады. Письмо ол Акуневский пуходылшы. Мындық солярный знак жоқ бірді неме жоқ. Әне мәдір пухолықтары. Мәне бұй е. Жыл базы, мәнзі күн базы, мәнзі ай базы, мәнзі күс базы. Бірттен бі сағын болбасы. Оға қақастық. Анағар мен сағын жаңпыстың қамдарының біргізін шамандарды бәдергі шәрі бенші. Олар сын қамдар.
Базанды базылчы бу устух пэдэй хулахтар бу менімінаны хайдат эйпсалдым, көйзді кесағынгам. Бістың тастарына узын хулахтық кізлер удырылып шалар. Анамда учонылар біліп білбінчедір. А ол басы золотая стрела түп. Кулах. Танпшы зырба немедір ол. Золотая стрела кулах. Хулах халғанамда ам сағаншам бу өзін жоқарық пыраниме көршеткен. Базы бу узын хулах пыранимені пыстың сөстамда халқын пыстың тіліпісті. Пыранимені сезін жеткен неме. Анын армен сағаншам бүді иштір салылған сағыз пыстың хам кізілерге. Олар нестерге керек, улығылыға керек. Олар пыстың артық көршелер. Олар тустарны ипіршелер. Олар шыларны ебіріп, олар пұрынғызын, алынындағызын прокөріп шыршелер. Бұ пірігісті е, сағынмаңар 30 кізі, 9-10 кізі, 100 кізі шоу. Бұ пірігістің ұставында, аны қажын біз юридический регистрация шеткенде, аның ұставында пастағызы немедір? Болғанны кізі, кемпозының кейбірін түтші, ол бұ пірігістің. Аралышшысы. Болғанны кізі. Ам сағаншам, болғанны кізі. Сағыбыңар, сырының орның арға кемді бары бұл. Бұстың кейбірні тудыр жоқ. Ибді болғанны тұтшы. Мен амық бүді бүкіле жоқты берем. Хади мұны идіргі. Тұраң арны арғылып сұғазар. Хади арылыр, қонақ арылып, арылып, пол чуып, көзінектерінде шуып, кеп азақтарын барай арылып сыңын. А аның соңын болғанны кізі, ибін боз арылышы. Бозның көзінің кінінің, бозның сынының арылышы. Ерпінің е? Ну, хади арылышы. Бастып, пыстың жері, пыстың найла олық көзі, ол от, отені. Аның көзінің. Аны көйдіріп, анан үлғати ипшезің, қарап болуңына арқалылбасын қара күстер. Болғанна болуңны, ше үсқатып ипшезің палыш атқан жерінде. Чыса ойызды еқті? Күннің толка пара кел, толка күннің біде барып. Базы ирепшегізің орынды, базы алтын столыны үсқатып ипіріп, үсқатып ипігіні ипіріп, шоқтын жүрегінің сған сөстеріңні. Бірі Хома нема, чохол парсен, хара нема, не пара, ибрепья. Сестер пельбезен, шурен ол сестерна, позы чохтер. А анын сонын, анын пыстанчири пыстан, бади ибреп, анын свечены тургусынгар. Свечены отты, анын мана бу, хажан, хажан, хохтан мана пыстан, кем ман иткен тезер? Керемес Чебедаев. Чебедаев, ма. Мана бу, Пыстың археологтар қасқын немәледің бұл көрелінеце болтыр. Бер ирбен зал, анаң мұны бүді іштірі үсқаде. Ирбен от, қажанда пыстың жері пыстың арлычың не болсын. Амдол прайр елі келеді. Апасты пыстың не болған ирбен от. Анаң үсқаде дөк, ебіріп, мұнзы е, күн базының, күннің көзі, отенінің көзі болып. Мөнзеші шырының көзі. Жеті түңнің, алты түңнің, тағылар ұпыстың көзі түп, арығылар, тайғылар ұпыстың көзі түп, ипіршезін. Орыстар мұны еп, науға келгенде, 94% микроб жоқ бол пірші. Қайтың? Бұл көрелінсілер сыбыры бірай письмің ішті барған еп. Бұрынғы да танықталған. Хостыл партырлар анда, анның аны көзіткен. Анның сірі жалча азар сұғыны. Олаңай сұғыны. Пыстың шартқан немес олаңай сұғыны. Только ол, чтобы ағысқын сұғы болсын. Турбан, турбан. Ну, қайдың алғызар, анның аны етек. Вот жерімнің ақсуына, жерімнің етек ебір шезер. Анын аны ибіріп соның кейліп ішкін алынды тұрсыңғар андары. Амыны шайып сыңғар. Чолып сұғажымда
сол жылы ах болзын, сағызып сидек болзын, идеи деп болғанны кізі, позының чүртінді, иркінінді, арғылап семьязын идеи дәргер. Шемен сағыншым, аннан пасқа, болғанны, ызық шерді аны идергер. Ачыл базынды, я, мәне, мүнді, я, мен амбуқ мүнді бүдел болды. Базы, мүнді айдергі амды түпшелер, мен бұпшіктерін қығырып, бұ прайс білші, бұ қажанда түрік ағас болшы, аның күзуға олы. Көк ағас. Я, аны түк, сыбыр прай. Ачыл базынды қажын келзелер, семьядан қалай, роттан, алы шонның шилызы болған шондыр. Рай, аның анды бұл күзілер кем, кемнің сала артық күзі бар, алы шит олар, я, аны сібір жерлер. Рай, еркізей. Только оңнемадың сібір бей, сол сарының сібір тұрлар, рай. Я, еркізінің қолы күштік, аны сол сарының сібіріп, инжен-инжі қати сібіріп, ол басқа деміне. Олар біздің қарқы көрінілдікін мені сол. Олардың қараны көрінші. Аны сібіріп еде. Мұны етік, еркен алтында салсалға шәрер. Алай. Базы. Мұт бүдет үшелер арғылап жамақ сағызым, нәшөрем, алай ұрыстып дізі әчешене. Немедір ол қарашылымы, немедір ол ақшылымы. Ақшаны біз прайс біз білшіміз. Қажан ақшылымы ақша арғы, аны сағынып. Үсқатап балғы бағаны, ерткен болған базы, болар жер ішігі тұсқа. Көкшелі мәні балғап жатсы, хантигердің жоқты сезір. Ол вселені болшы. Төбе жоқ хантигер. Саға, біз саға, сен бізгі дым бергізің, сен бізгі жүрдерға тұс бергізің, ам күс бізгі бер. Тұс, күс, бірай анды. Қызыл шаламаны палғап сәсіріп өдік, білшезер неме дұр ол. Шехара шалама неме дұр ол. Аның үшін мен көп сағынған. Нандырық олаңы болдыр. Аны көрлігі керек. Николай Федорович басқын бұл кейбірлік сөздерді. Катановтың не? Николай Федорович олымның басқын немелерінді. Ол қачанды біз мұны бастанды. Білбе біз қади аны шонғы көзіп бірге, қади аның едірге. Ол болтыр тұс біздің тадар жерінде. Таңықтылшы ол чылан. Чылын осы. Чылшы. Чылан шебірге кі жеңнес күнінді, шебірге кім арты, құсқыншы. Аның үнінің қысықшын осы. На. На бозының кіптік. Ерге терезінен тұқал қысылшы. Қыс қызыны. Дұтты қақырас ол ергі терезін. Ақади бізге ергі терезін азы кірні қалғызырға. Аның әрқади тіпіде қолмай чалып әтіп аны қара немәдің бүдек шонға бүде қади терге орыстып визуалны әді үштірперге біз. Қарқы көріндір болдыңды. Көрінмәзін ол набар оды. Ол мүл көрінмәжің неме? Ол қарақа көрінмәжің неме? И аны көріндірі едіргі чара бас. Қади аны ергі шылының қади тетіп біз. Кейбі бі? Кейбірі. Терезі. Терезі. Я, анза анды қалзын әнінді. А вот анды сұхпазынан тәрбеш айылбазын аның үшін аны өртегі біде. Сынма жоқ ба. Ше қайда мандық алғыз сөздерінді аңызы көрін барған. Әнің арпы дей, шонға аңдық кейбірдің қары жаламан әтіпі дей сағын қыпыз көзіп берірген. Ше әмді ол қары жаман қайттырдың көзіп жылыр жара біз. Әнді шоқтың жа көзі бозы е, бозының бұрғыларын, бозының қома сағыстарын өлші кізі көріпесін балғап бідейдіргі. Құрай немесін сұғарып, аныңға балғап, аның шоқтыға. Жыланның үніне кіріп, кейір сау. Аның сұғыпызын. Оттың артық. Ол немені шоқтық, немесе оқтығызын. Анандық кейбір. Ол талын жы болырға керек бі? Ну, аңызын... Алай пескет.
А тогда арх оттан просто рагачаря бенче. А на гореди саган, саган и пиди чон гачтерлет. Сын ма, шух пашам талас көп барши. Че, хади шухачан ул шиланның ирги терес. А на гор учон ларидок шух тасилар. Че пиди халсын. Мен саган чем, мэнды икілі керек сағыз. Бастағызын ол кізі көріндір болбасын. Кызының көрі. Шай ұлбасын, көрінмесін. Базы олық болбасын ұзын. Базы балғазы кізі көрібесін. Ол хадетеге сакральный. Ол жасыт неме. Анын арпыстың қамдар аны пыстыңыз шыршырды идок түпшелер. Жасыт ішшелер. Кізі көріндір бейін. Идилі бәді шип. А олар хамақтан көшіткен кізілер. Олар ічеткен неме. Ортап олар не. Бізге олан кізілеге олардың сұрып, үйде келезір жүрттерға. А мұнды чарир ба сұрымзыға сұрық чылпазы байрам болшысы жанды үнітін от темнепчілер қары чылым олар тастыпшылар аңызын жам ғади едірге. А вот мұнды мен бәді саған жым. Мен пүшіктерін көп қығбырып катанықтың мұндық сағысы келдім. Бастып, немеде ішетсіпс, біз отынен азырып жүрс, ұлғылып жүрс. Аның ұлғы неме жоқ. Аның соның мен сағын жым. Хомы немені, құртық немені, түрепістің алсала керек. Аның ар біре мұндық ұлғы немесі оғыды жақ болзын. Аңдар қызы кейлі болзының түгі сағын. Ну, мәне мұндық высшая стадия медитации, высшие знания эзотерики, эзотерический центр бұлтыр. Мұнда бұлтыр, перекелжек бұлтырлар мұндақ білістеріні аларға. Аның арпуху мұны мәні сығарырға е, едік. Ата такая степень медитации орысты бітезе, кізі бұрады мәні сығарыша, беде-беде болшы. Болғанна кізі, бозының. А келіп бізде көріп алып, анда шөріп алып, жоқ. Кізі үлікінге неме кірші? Үлікінге немес. Үлікін ол неме? Ол пыстың сағымға сөз. Олық күн. Аштың стол болсаңды үлікін? Я, олық күн. Бұ тигірінің қан тигір салған олық күні. А үлікін ол ойнып бізде сарынып, еделі. Ол олық күнді, олық күнді кізі. Ана де бастып бұғыздың емелерін сұғарып, анды бұғызын от. Хаджи қамдар саларылар, әде бұғызын, бұғызын, от бұғызын анды көйдіріп. Сен арықлың алдың, сұған нек, хадеттен Наталья Елизаровна. Суқ жіл ойынып ша, от жілі, ранемі хадеттерге дамырлын жанды ойынып ша, а аның сен аққазыңа бар. Айқазың зары бар. Сен арғыланмаңдан. Мана мұнды сен соғынға керексің. Біздің өркі күштерді. Бұл құдайлары біз неміз, шаянары біз неміз, бәлері біз неміз, құдайлары біз неміз. Самы өркі. Кемдер біздің вселенны? Солнечная система. Луннары бейді орыстып тізі. Базы прай стихиялар орыстып тізі. Аның просто дадыргызы хажан-хажан оқ адын сағын малған. Базы мұнды мен сағын жам. Бірді сағын малған немеші ол. Материя. Базанның артық ноғы 5000 жыл ол неме жұрттан. Ол прай неме аның хадедегі материальный мир езеден. А еде болзы мәне кеме көрінер. Кеме сөзші. Кеме тастырши, біздің мұна мұнды. Аптекіні қырында че. Ол кеме, кеме тас. Чух, бұл 5 мұн үттірі кеме тас. Рай тұстарының мұны едіп. Кем ұзақшас жазирға сағын че. Ұзақшастығылар аны байқазыңа қысшан бұлтырлар. Базандар оқ мұна мұндық немені қысшан бұлтырлар. Мұның бұры Телпектері, прайшырды, калесница времени, Акуневская көмі эпохоны үттірі тастарды баршы.
Мана мындық немелерін әйтті оқысшым болтырылар. Қазымза, е? Я. Бірай қарабасы бір жүн өзі. Мындық немежіктер. Ағастар да, байқазыны да, сақа жонында қалпыртыр. Оларының қоғыстарында қалпыртыр. Я, олар бір жүн өзі. Бұба жақтыр жүн. Я, а мана бұба жақтыр. Мана бұба жақ. Аны тоже қазы. Я. Балы кіліп шезің, шит, семья. Бұба жақсыл. Я. Аның самайды. Бұнемедір көрінедік. Чай жақ. Има ене. Балының қолын чай жақтың кісі жаң болтыр. Көрінер мәне. Орысты бізі конкретный предметы. Нұхайдық, керің. Сағыз бұ. Қазың. Визуальный прайны мәне. Я. Аны бәде қысылыға. Қысылыға. Сұрынырға. Ахазың немедір ол? Ахазың ол үш. Тұсты бүріктір жәңеме, базы үштіліне. Мен сағы жәм амынды, мәне, бұл пыстың чоғыны біз, ротары біз, тамыры біз, бұл жеттер, бұл пыстың барқалары біз. Мен сағы жәм, сағамғы тұсты, сағы жәм, оға ұқты болар сөз берерге пыстың чоғыны бізді. Тамырларын, бүде көзді көз жеткін олығылары бізді. Мен сағы жам Тамара Николаевның сағыстары сағым. Оға келістер олар? Ше Тамара Николаевның ешшеп сұрамны? Сыр қайда да шақсы шоқтыс қызар. Қайда қынығы немелер? Кізе кізінің жүрегіне шағын немелер. Шет ұлысқа оға тұзалық болар мен сағын жам. Аның постың шиыр сұпысты... Күніңізді арлерге керек. Нашылы алынды неміз, жұртып жатқын жүріпісті қарылерге керек. Ағыстырды, қазыңның неміз, сұбының неміз, прай. Отты ағыстырды, чистектірді, прай немені, шаха еқтірді, үліпорші оларды. Прай немені, а шыр, шыр жоқ біз кізі неміз піс, суы жоқ піс, кізі неміз піс, тіл жоқ піс, тадыр неміз піс, хакас неміз піс. Ана арты шерпісті, сопісті, кейіні, и прай басқа шонны ұлып, и тіліпісті арылып, и чидірбін кейбірлерпісті, кейбірлерістің сонжы чүрттерге керек. Ану кейбірінің ұлығылерге, и чүдірбіске сақтшым. Ана арты, прай шоқтан неме, Валентина Кирилловна, ол Статьяна қайдығы немелер пазылғын шоқтыпшы, қайда дақынық, но аны пүдейстерге сейтік. Мен ол Статьяны қығырғым, бірлі қатте немес қығырғым. И подес шақсыды сағыныза, я, қайда да. Біз аны неметтіңні салбен жөз, біздің шерпісті қайда да көп ұзық орынлар, я. Асқыс районда да, Шыро районда да, басқа шерді, прай. Прай. Прай біздің шерпіс, ол сынып ұзық шер. И басқа шон, басқа немелер қайда, басқа шер соғыларды шұртып жатқан шон. Ученыйлар шоқтап шалар, што қайда да ұлығыла жаңлар біздің жерісті. Анан кеші жер, неме, пер алып келген кіздер, или путешествует түшелер бол, пыди келіп, шон, олар түшелер, што мында шоқтап шатқан шон, арық шүріқті шон. Сірт постарыда кеші жер, піз тыңаларды, піз кіші болғанды, қажанда тұрыны пекті бәші, біз замок. Шоқ білбі жаңбіз, болбі жаңда замоқ. Мал кір бізін, таңақтыр кір бізін, түф неме, тақпай сал, соғып сезін. Ез қазыл бізін, түп елі шел бізін, түп. Одыр-түдір кертінізіп, одыр-түдір полызып, одыр-түдір прай немені қайралып. Учоны пасет, што бұ сакральный түп шер. Пістің осқыз шер, шер үстінді пазы шоғыл. И пыстың шер, пыстың шон тарап тұр. Пыстың көздігіне тос жатып шы, осы шоғын.
Я не мы чухтер. Полгнала бы. Я полгнала вершем. Пстеншир, пстеншир, что вообще тханчонное, та дарла не высченное, а прайщенное. Пстен чусазры пасхащен манде, что вообще, пасхателегщен, что вообще манде. И прайзу пстен улардал хстапща начал там. А на сахчем пазе алынжа тюркщенное алхстапзарга кирек, манде, что вообще тхан. А на позу пстеншенное. Хажанда хасх ползнер, хажанда пиксахстер, арахсахстер ползнер, хажанда где арсен мазнер, ситхтер тет урнзе, пс ане азарга кирек пс. И урнерга кирек, пюнга кунч, что все, пюн урнерга кирек. Тогда что, тогда урнерга. А хажан урнска, значит, реген да кюп, анда да прайз на шахсы, кем хости. А на арте, чем чарис. Шибрга марта, шибрга марта, шибрга марта хаштре, сагай шазазанда. По киберли тут начала организация базы фонд холун ними что наишивше сагаешь азинда а нагар ними полгонла кем на сагаза сюжеты шарапши келингер антаралдра анда шил звал анда шохту завстар анда Мы мандара алгада шухто завстар. И прайзен прайз шухто жиларда шире зубстага прайз хакаси дага шоновсте прайз хары баста тюрк шонан лардин навруст шилер абстан шил базан прайзен алхстапшим. И по кюктигардин алтнде амар хасх болзан шайни мы шух болзан пала барха жахтарга хасх ними шире все хасх артизалар. А нагара прайлар ахсахсах болзан ашх шурухтик болалар. Өдүрдүдүр билизев барс залар. Прайзет шил базан алхстапшим. Юлия Константиновна. А мы наленчим пстан мында чутовшин шунга логлижга пстан тадрышунна. Татушин хайта дара таланшун. Таланы паллары, семьялары. А нара санчим культура семьязын пёцк болсын. И тюркшунлар мында чутовшин оларда хыршчепс. Бүлгүнөр зер пстан кадарыласынар. Че? Валентина Кирилловна. Неме болжан кепшох. Ол полтыр. Кызының шоғы чекипке тонандырған. Орыс тіптізі факты, реальные факты. А не мидыр ол кейбір. Мен сағындығым ол қайтығы да орындық барған кызы аны иттігін неме шоғы. Кейбір ол. Тудың біздің орыс тіптізі реальны жизни. Ам көрінер, біздің арғылыныпсы. Хажын-хажын бұрынғоқ неме. Пин христиан киштинисте, а обстартуче, попроги вербисти, алей буддистер туче, алей албана ислам чонан, премена по аргланес, мандах, а обстанченче, гриер ахтанар, кипчухтан схпан, олсун чуртасте чуртан, алей попроги обстан. Пальстеревис ол сынчуртастын. Пыстың пычкетеревис сынчуртастын. Манамандах алтын пычкеты пыске халып. Николай Федоровичтын. Чаячи халинан, пазы улыху чойнанын көрізінін пыске халды. Анагар мен сағанжам прайзывысха шилбазынды. Үзілбіз тамыр үшін шилбазын туданар. Че? Пстың көзі девіз тұсықшы, мұндығы мен сақшым пучоқ оға тұзылығы болыр пстың чулға. Иди зінчім пазы түзімінің барды, аның арысырырге ол оға алғыз, мұндығы чапсық чоқ тұзық үшін аным жоқтар. Алғыстыр.